Nina bambelele bububele baqokozela njengelifu lemvula sengela abantwana xa likhithika singena njalo ke xa sitshoyo namhlanje sithi is Friday nguMatshi ke unyaka sewuphelile ndawamba sefuna sithenga into zeChristmas kuba lo nyaka sewude waphela. Friday ke siyathaka abantu abahle kulapho sihlanganisa khona izinto esiye sincokoncokole ngazo sisaqhuba ke ngalantu babe sincokole ngento ethile ngolosithathu sithaka ngayo ke lonto ibe yeyona base yolo suku. Namhlanje ke njoba uyazo besincokola ngayo lento kuthiwa ngumbambangwe sawuthaka wona umbambangwe siwudibanise neetshomi zawo ihambe lento yethu yotshona apho fanuba iphelele khona. Namhlanje ke sincokola ngezinto ezimbini. We have never done ke niba kwenzinto ezimbini ngemini enye. Sincokola ngesikhafulo, sincokole ngento okuthiwa sisibambelelo. Siyazidibanisa namayeza, sisebenzisa amayeza amanye for a reason, for both ukukhafula nako ukubamba ngalo mayeza manye. Siphethe lonto ke namhlanje phambi koba singene ke kwincoko yanamhlanje ya Friday City. Wena mntu busithi ufuna ukufunda ngawo amayeza esintu, iform yalapha ekhaya iactive. Bayabuza kabantu bakutheni ndiba ngathi ndiyayicofa nje lento ingandisindawo. Ifuna ube nedata mntanomhle, ifuna ube nedata, not lena ka WhatsApp. Uba une data ka WhatsApp ayizokugqithisa leyana yenza nje uWhatsApp. Uzawufumana siba kwayena uzawuthi xa ufona ithi nje connecting ingakusindawo, ifuna nje ubhale. Ifuna ube nedata ke lena, le data yokwenyani. Nanso ke into yokuqala wena mntu othi ufuna ufunda ngamayeza, wena mntu othi ufuna ipractical yamayeza, sisayitsho nobana nge-2nd ka-April le nyanga izayo, the first Saturday, sizabe sise-Protea Glen kwagogo umakhosi ahlangene apho sizabe sithaka khona siphethe amayeza siwakhomba sisithi nanga. Uyayiqonda mos into amayeza basoze siphathe yonke into ekuthiwa liyeza kuba ifuna the whole herbal shop. Sobe siphathe la siyazi uba abhide abantu, nalana esithi ayanqaba, nalana engaske ulibone. Nanso ke intshumayelo yasentabeni uyigqibile ubhele. Singena ke ngoku kulomba wanamhlanje apho sincokola khona ngawo la magama amabini, isikhafulo nesibambelelo. Ezi zinto ke zimbini zizinto that people normally pair. Xa ushiywe sisinqanda uye uqonda uba mandiqale ndikhafule ndimbizeze, xa efikayo ndimfake isibambelelo. Sincokola ngaloo nto sibe siyichaza uba le nto inayo imimiselo nemiqathango. Yabona ke xa ungena kula competition yemimiselo nemiqathango kube kwi-fine print ungaqonda uba ndikwazi wafunda kakuhle. Nazo ezinto zezikhafulo nezibambelelo zinayo la fine print ozawuthi xa uyibhuda le nto ikufake entweni mntanomhle, ifuna uba uthini ube careful. Sizawuyizama ke loo nto yemimiselo nemiqathango. Phambi koba singene ke sisayiphinda le nto sisezayiphinda apho sithi wena mntu othi ufuna amayeza okufutshane emonto uyakwazi ngoku ukuza. Xa sisithi ngoku anditsho ngoku, ikhona ivenkile yakwabhele sisebhiziyo. Xa ungena apha eKids Beach on your right nantsi igaraji yakwaCaltex. Xa ile garaji apha phakathi kwegaraji yakwaCaltex nantsi indlu emhlophe, ilapho ke ivenkile. Uya phayana ufike ungene uthathe ibhaskiti yakokwenu ungene phakathi kwee-shelves uthi hlasi iyezo olufunayo lizabe libhaliwe. Izawube ishelf izama ukuchaza uba lana akule category ngawokwenza ntoni, ukwenzela uba wena ufuna amayizokulwa uye kulaa ndawo yamayizokulwa ufike ufunda amagama awo. Ukuba wena ufuna into esezihlanganisiwe uye kule ndawo yento esezihlanganisiwe uthi hlasi ufake ebhaskithini yakokwenu uyophuma emnyango. Kanti wena mntu ofuna i-appointment uyancokola nobhele xa udibene naye phayana. Wena uyifuna over the phone uyubhuk i-appointment, sitsho sincokole ngeenkinga. Ngenentweni ke mntanomhle namhlanje sincokola ngawo la magama amabini njengoba sesitshilo, isikhafulo, sincokole ngelinye igama lesibini isibambelelo. Masiwohlule ke ngoku la magama siwatsho kuba thetha ntoni, kuba wena mntu othetha isiXhosa uzawufumana uba mhlawumbi omnye wenu, not sonke, omnye uzawufumana uba uyaqala uweva la magama kuba kaloku la magama ngawemboleko siwaboleke kwintetho yesiZulu. Masiqale kwigama elithi isikhafulo. Eli gama ekuthiwa ukukhafula apho lisuka khona lisuka ekuthufeni, ukukhafula.
yakhafula ke ngoku iqale le nto ngela xesha ubusithi xa ulwa neentshaba zakho kuthiwa uthathe le nto ufake emlonyeni uthi ushawutise ubakhafule. Yayiphuculwa le nto ngenye ixesha ngoku awusakhafuli ngothufa, ulapha kule ndawo yophalaza. Njengoba uphalaza nje uyakhafula, yabona nje baliphuma nje liyeza uyathetha at the same time. Yagqitha kuye ngoku eliyeza ulibeka esandleni, awusalithufi, uyalivuthela uyavuthela liyapho liyakhona. Ngenye ixesha uvuthela emlilweni, uvuthela ngemela, yabona uyakhupha, like you are blowing away. Whether kuphuma into okanye kuphuma into, you are blowing away. Okanye ibhotile uyayihlukuhlina amayeza phakathi, uvuthele ibhotile lena. Sisikhafulo eso noba ijikele kweyiphi kona. Isibambelelo kukubamba. Umnye uzayibiza ke uba xa umntu umdlisa, yes, loo nto ukudlisa umntu sisibambelelo. Ukudlisa awudlisi only lo mntu uthandana naye. Omnye umzali udlisa abantwana bakhe ukuthi beve yena, omnye udlisa iitshomi zakhe ukuthi zive yena, omnye udlisa ubani lo mntu ufuna uba eve wena, bebupopayi wakho busithunzela. Ibe yiloo nto uthi naxa usithi athi yena. Ngalo magama ke mabini senza loo nto. Nantsi ke into efanele uba uyazi njengoba sesitshilo, siwadibanisa la mayeza ngamayeza manye la esizawukwenza ngawo le nto. Siwahlanganise such that enze le nto any of the two. Mhlawumbi wena ufuna nje uzenzela isikhafulo, omnye ufuna uzenzela nje isibambelelo, omnye ufuna uzenza zombini. So la mayeza uzawukwazi ukuwadibanisa abe sentweni enye, uwasebenzisele loo nto ufuna ukuwasebenzisela yona. Make sure ke mntana omhle uba ufumana the actual. Siyaqalisa umbambangwe. Umbambango ke sincokole ngawo nje basitshila uba liyeza besithetha ngalo ngolosithathu. Salichaza eliyeza, salitsho sathi liyabamba eliyeza. Sathi ngobe sincokola umbambangwe uwodwa nje uyakhafula umbambangwe. Omnye sithe kaloku kowakhe umbambangwe uyawutshisa thetha, abize omnye ungunovenkile othile walokona, abiza athi ufuna abanemali. Sidlule siye kumbambandlovu. Kweminye imizi ke le mithi mibini, ambingomnye ubambindlovu, bayidibanisa benza inyanda, bakhwaze okanye benze loo nto bayenzayo. Into esisayifunayo apha kukubamba. Whether ubamba into ekude uyayikhafula, uyayibiza ngokomoya, okanye ubamba into lapha kufutshane, sisabamba. Siye kwigobandlovu. Hamba wena uyoyikhangela le nto xa siyincokola igobandlovu. Sithi yagoba nezishwele zakokwenu ezingathi zifuna ukukuxhentsisa. Yabona laa nto abantu abafuna ukujongisa intloko ezantsi bade bathi abanye, nebhosi yam ndiyifake igobandlovu, esi sinqanda sam ndisifake igobandlovu. Yayibona ke kugotywa indlovu. Sithi ufumane ingwavuma. Sancokola nayo ingwavuma sathi liyeze likhulu eli xa belikhumsha belibiza kwezinye indawo ekukhumshwa kuzo bathi yishelter eliyeza. It shelters amanye amayeza so that amayeza ayenze le nto fanele uba ayayenza, sheltered. Aphinde abanye bathi kwa ingwavuma lena siyabiza ngayo mntanomhle ingwavuma, liyeze elikhulu ingwavuma. Kude kutshiwo kuthiwa ingwavuma, meaning liyeze elikhulu, ilukuluku, inhliziyo enkulu. Eliyeza nalo lisetyenziswa njengetransporter. Thatha le nto kule kona isiwe kulaa kona, abanye bavusa izithunzela ngalo ilukuluku. Siyabiza apha, sisazama ukulanda le nto siyilandayo, siyayisondeza, sebenzisa lona ilukuluku. Omnye athi umbiza. Siyakhwaza ke mntanomhle, umbiza kaloku andithi omnye uthatha umbiza, bhele masithethe ngento ibenye, yabona ngosesithaka umbiza ngoku. Umbiza ubizwa njalo, kuthiwa ngumbiza. Uthi ndizofuna umbiza novenkile, uyafumaneka ke kweli monti, wena mntu lapha emonti, ezi herbal shops zinawo. Uzawubona uzawuba ngumthi green. Ukuba ufike uneflawa, izawuba yiflawa purple, amagqabi akhona abusefesefana. Sithi umafevuka njengedangabani. Xa ndisefasefana ke mntanomhle, I don't mean oba busefesefe bekheroti okanye ezinto njengomzongwane. Ubuse masiwayeke amagqabi, but uzawufika into egreen ezawuba neflawa epurple. Sithi dangabani umafevuka, sifaka ke yona apha kwithumeni, siphinde sifake apha kwintando kuba iyayenza yonke loo nto. Sithi nanku umazulu azayithole, umazulu abuye yiphethe, sithetha ngawo umthole. Siyalanda mntanomhle.
Umthole ke yena akangeni kakuhle kwisibambelelo, yena simfaka apha ekulandeni ezinye ezi sesizibizile up to idangabane eli ziyayenza lento siyifunayo ukusuka ekuqaleni de iyophuma. Sithi delunina, simdelisa unina ke kulo kona kuyo njengoba simbiza, simdelisa unina njengoba simhlalisa phansi nje. Kawo ke lamayeza ebesithetha ngawo angapheleli apha lamayeza kwaBhela. Abantu bathanda izinto banoko makugcwala imbiza xa senza amayeza manqushe kugobeka isandla, kube nzima, kube buhlungu, kubekho ke ngokuthi mandongeze. Sithi nazi ke ii-add-ons, awunyanzelekanga mntana omhle, la ngasentla siwagqibile, kodwa wena mntu ofuna into ezininzi, ofuna ungqusha kube buhlungu isandla, sithi khawufumane uzamlandela. Ligaqa ke elisithetha ngalo yinto eyombiwa njengelabatheka, bathi ingqino xa uya ngapha phesha kothukela. Ligaqa eli elinoboya like ilabatheka kodwa aliyolabatheka, i-consistency izawuba yocubudwana, but uboya obu ingathi ilabatheka. Uzayibona ngabo obaboya ukuba ifuna ukukubhida. Emva kwaye ke uzamlandela sithi umusa. Yombiwa lento ibe nengcambe engathi zifuna uba butyufu-tyufana. Kwezinye ikona bayibize ngokuba intando. Bathi intando kwezinye ikona. Abantu mosamayeza bawabiza ngokweengingqi zabo, bathi intando. Liyeza eliphaa kula consistency yezichwe, ndibhekisa kuni ke bobhuti, la consistency ye-plantains ngalamayeza phaa kula level. Sidlule sithi incamashela. Apha ke uzawuchuza whether ufuna incamashela, ufuna isinama or ufuna isanama. Ayonto inye ke lena, la magama ayelelene. Omnye uzayifuna yonke le nto. Incamashela yi-consistency of a potato, isinama liqolo, ilanto ihlabayo, while isanama liqolo othi xa ulophula ingathi libanjwe yi-cotton, ngathi like ubuntu kuthiwa buntoni, bu-cobweb. Sithi unginakile. Yabona ke xa uthi unginakile, omnye afuna ufaka yeleleneyo, osima naye, osakha yedwa. Ngalamayeza ofuna uthi xa sewufika kule ndawo ume wedwa mani, uthi ndiyathandwa kule ndawo, akekho thandwa njengam. Sivale ke lento kwaBhele ngendabulavalo. Apha sithetha ngexolo, asithethi ngelitye, asithethi ngengca. Funa undabulavalo olixolo. Nantsi enye into esifuna uyichaza ke bantu abahle. Xa sithetha ngamayeza asithi ambolandi powder, asithethi ngapowder, sithetha ngamayeza. Liyeza linto ephuma emhlabeni. Umntu omnye ofuna igobandlovu kale nto ithiwa yintoni loo nto, iyanikwa ipowder epinga, sisebenzisa yona namhlanje. What is the process ke mntana omhle? Nanga la mayeza ndiwafumene. Sithi la mayeza njengoba sephambi kwakho nje in equal amounts, dibanisa wenze loo nto izawulingana. Siqale ngalena yokukhafula. Ukukhafula ke kuzindidi ngeendidi. Masingakuprescribeli uba wena ufuna ukhafula ngoluphi uhlobo. Whether ufuna ukhafula ngebhotile, ufuna ukhafula ngophalaza, ufuna ukhafula ngobeka esandleni uvuthele, ufuna ukhafula ngovuka ngo-12 uhlambe uthufe, yayibona, siyekela kuwe ukuthi wena ufuna umkhwaza njani lo mntu umkhwazayo. Is about ukusebenzisa iyeza. Umzekelo, ufuna uvuthela, ulibeka apha esandleni, uthethe uvuthele, andithi uyakhafula. Omnye ufuna ulimumatha, athethe athufe. Omnye ufuna ulifaka ebhotileni, agala amanzi, ahlukuhle. Yayibona, nantsi ke ngoku imiqathango yokukhafula. Kule process ukhafula ubiza uBhele. Awumfoneli mntana omhle. Yile nto ibhida abantu abangosisi, yile ndawo ezisikhafulo singasebenzi kwi-females. Awuthethi naye lo mntu uthi ugqiba ukhafula. Yayiva imiqathango. Sidlule siye kwisibambelelo. Kwisibambelelo mntana omhle uyaphinda le nto uyenza ispice. Andithi uyihlanganisile le nto, ikota ye-teaspoon ufaka ekutyeni like you would kwi-spice. Xa sithi spice, wonke umntu uyakwazi usebenzisa ispice. Akekho umuntu ongakwazi usebenzisa ispice. Abuze omnye, tata uBhele, ndiyakwazi ufaka emarhewini, ndiyakwazi ufaka etywaleni. Would say, okay, allow your imagination ukuthatha yokubeka, kodwa thina apha ekhaya sirecommend ukuthi yisebenzise njengespice. Uba ufuna uyifaka etywaleni, nguwe ke lowo, akho nto irongo nalapho, kodwa sithini thina yisebenzise njengespice. Andibuze omnye, ndiyasipheka ispice. How do you use ispice? Uthini umqathango waso isibambelelo?
once uqala ufaka inzipho, ufaka into, yayibona laa nto, iibhoda zona ubuthakathi, uzawuthi xa eyohlola umntu kuthiwa yeyi, lo mntu uyamthakatha. Apha ekhaya we don't recommend ukusebenziswa kwe-human body parts, amathe, into esuka emntwini. Yabona abanye basebenzise ne-pubic hair, umntu axhwithule inzipho afake. Zii-human body parts, it appears ukuthi part of you ikulo mntu ubumthakatha. Izihlwele zakokwabo zikugxothe uthi yemva ukuba ndisebenzise esibambelelo, asalwa nobani, asaxabana, iyanangena ngomntu. Abanye abantu izihlwele zakokwabo azifuni ubabona besenziwa oopopayi. Andithi ukubambelelisa umntu kumenza ipopayi. Abanye abazali bayabathanda abazukulwana babo, so sirekhomenda thina sebenzisa amayeza la ayindalo. Ungafaki ezinye izinto, omnye kuthiwa ambofuna intethe ethile, ambofuna i-ent ethile, kuba la ent yabona asifuni ungena kuloo nto kuba kaloku asiyirekhomendi. Nalo ke ebesiliphethe ibali lanamhlanje, sithi hamba ke wena uyowafuna loo mayeza. Ungasikhangela nalapha ekhaya sijonge uba ngawaphi esinawo. Njengoba sisitsho asikabinayo i-herbal shop emileyo, isengu-online. Xa ingu-online ithi loo nto we don't store amayeza. Wonke umuntu okhe wafika apha ekhaya uyayazi ukuba le shelf ilapha ekhaya apho sihlala sisebenzela khona yeyamayeza asetyenziswa for wena mntu uze apha. So ixesha elininzi abantu siye siyobathengela xa singenawo, amanye ngalasiwombayo. Ukuba silombi ufuna iyeza esingalombiyo, sihambe siyolithenga la 20 rand, sikuthengisele nge-20 rand. Uyayibona mos. Natso ke into besiphethe sithi hamba ke mntana omhle uyothenga into zokwenza, wenze kwenzeke, ungathakathi camakho.